Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman, kucing adalah salah satu hewan peliharaan yang lucu, jimat, dan menggemaskan. Hal ini membuat banyak orang sangat tertarik untuk memeliharanya Selain lucu dan menggemaskan, kucing juga dapat menjadi teman bermain yang sangat menyenangkan Kucing sendiri merupakan salah satu hewan peliharaan yang sangat disayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kucing banyak dipelihara orang, namun banyak pula kucing yang hidup liar dengan mencari makanan sendiri. Maka tak mengherankan bila banyak kucing yang bisa kita temui di berbagai tempat, misalnya di sekitar rumah, warung, pasar, jalanan dan tempat-tempat umum lainnya. Kehadiran kucing di ruang publik sering dianggap mengganggu, sehingga selalu diusir menjauh dari keramaian. Kucing sama halnya dengan manusia yang memerlukan makanan untuk bertahan hidup dan berkembang dengan sehat. Terkadang, kucing akan menunjukkan perilaku kebiasaan di sekitar waktu makannya ketika dia lapar. Dan biasanya kucing akan mengeong agar mereka dikasih makan. Beberapa kucing akan mengikuti pemiliknya ketika sedang memegang makanan. Bahkan, ada yang sampai nekat mencuri makanan di atas meja. Bagi orang yang baik hati dan memiliki rasa belas kasih, pasti akan membiarkan kucing itu memakan ikan yang sudah diambilnya tersebut. Namun, bagi orang yang pelit dan tidak punya rasa belas kasih, Kucing itu pasti akan dipukul dan diusir dari rumah. Bahkan, ada yang sampai menyiksa kucing dengan sangat pedih, seperti dengan memotong kakinya, menusuk kepala kucing, dan lain sebagainya. Jika Anda mengalami hal seperti itu, yakni kucing mencuri ikan atau makanan di rumahmu, janganlah buru-buru mengusir hewan kesayangan Rasulullah SAW itu apalagi sampai menyiksanya dengan cara-cara kejam sebab balasan Allah atas perbuatan kejam itu sangatlah pedih dan dosanya sangat besar. Ingat, kucing juga makhluk Allah sama seperti kita. Tahukah Anda, kucing yang mencuri makanan itu ternyata membawa pesan atau tanda baik. Inilah pesan Allah tersebut, yakni satu, kamu harus bersedekah. Kucing yang mencuri makanan merupakan pertanda bahwa Allah sedang mengingatkan kamu tentang hakikat berbagi atau bersedekah. Bukan hanya itu, hal ini menandakan bahwa kamu adalah orang yang jarang melakukan sedekah kepada sesama makhluk Allah. Padahal, karunia Allah yang kamu terima haruslah dibagi dengan makhluk Allah lainnya. Maka itulah Allah memberimu kesempatan untuk bersedekah dengan mudah. Yakni lewat kucing itu. Untuk itu, sedekahkanlah makanan kepada kucing itu, walaupun hanya sedikit, karena dalam setiap makanan yang kamu santap ada rejeki orang lain atau makhluk Allah lainnya yang harus diberikan, dan Allah sedang mengutus kucing itu untuk datang mengambil apa yang menjadi rejekinya dalam sebagian makananmu. Kedua, kamu akan mendapatkan rejeki dari Allah. Berbagi makanan kepada makhluk Allah, termasuk kepada kucing yang mencuri makanan itu, adalah merupakan sebuah kebaikan. Allah akan melipatgandakan satu kebaikan dengan sepuluh kali lipat kebaikan lainnya. Terlebih jika kamu memberikan dengan ikhlas dan tidak terpaksa. Jika kamu mengusir dan memukul kucing itu, sama saja kamu telah menolak rejeki baru dan lebih baik dari makanan itu yang akan Allah berikan kepadamu. Rejeki itu luas, bukan hanya sekedar uang saja, tetapi meliputi semua aspek kehidupan, seperti diberi nikmat sehat, dimudahkan dalam segala urusan, dijauhkan dari segala bala bencana, dan kebaikan-kebaikan hidup lainnya. Ketiga, menghilangkan penyakit. Jika kamu melihat kucing yang mendekat, kemudian kamu memberikan sedekah berupa makanan dengan ikhlas, maka hatimu saat itu seketika akan merasa tentram, bahagia, dan pikiran juga akan tenang. Apalagi melihat kucing itu makan dengan lahap sampai habis. Dengan adanya perasaan tentram, bahagia, dan tenang, tentunya hal ini akan meningkatkan sistem imun tubuh Anda sehingga dapat menumbuhkan semangat hidup bahkan sampai menghilangkan penyakit keempat harus ikhlas jika kucing mencuri ikan atau makananmu itu menjadi pertanda bahwa kamu harus ikhlas jangan mengusir atau memukul kucing itu berilah makanan untuk kucing itu walau hanya sedikit dengan penuh keikhlasan maka, dengan demikian, kamu juga akan mendapatkan pertolongan Allah dari kebaikan berbagi tersebut. Semoga kita termasuk orang-orang yang pandai membaca tanda-tanda atau pesan Allah dan bisa menarik hikmah dari kedatangan seekor kucing. Oke, pemirsa yang budiman, itulah tanda-tanda atau pesan Allah jika kucing mencuri ikan di rumahmu. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.